Bohut age hiyongot, hiyongan enne video gocchong. Te siyot olpo tenga, ami olode 5000 tenga tuli di pacchei dibiye. Te siyon olode ecche hiyongot bhantere olode goji digi. Sapsuri mono adamo sidu ecche, iyan olode Tonsonga, Tonsonga, bekkun olode Tonsonga de. Oi, oi. Te ecche olode bonoi soho idu olode mui bohut diri olo icchonge. Ya, mane tara mane recording gotton yani bebe. Ekkan hiyong age, se hiyonganotte asole besa besi tuli di no pari de. Te mui olode rugi loi ekkana besto elung, rugi loi indi undi ham gotte hotte, te hoito somoi di no parong, ar post di no parong. Karon ei dhoronor tenga tuli dile olode je post di pore kono kono. Mane ek polla post dinei di olode mane olpo tenga tuli diye. E siyon olode idu Sapsuri Monpara hiyongo idu olode ami tenga undi ecche de. Te iyot olode ekku nanu loi dega oye. Te nanu loi olode Sriti ai de. Iyon tara yo Tonsonga, hoito tara attiyo digi paro. Digile sekkene hoito tumi siniba de. Okay. Sriti ragette ai de. Oi, oi, Sriti. Toi bekkune sob somoi olode amar Hill Dance Academy re sob somoi support guriba, jate ami olode ette olode prochur hosto peyei. Oi. Mane ami ette ette elenye loi dibiye sinde guritte. Ami ebade hali ade udode leda or de, te se jaga tara olode ei je bajar han, sol boge boge mono uri tuloni di. Asole prochur jibonan hub kothin de. Oi, mane oi. Eni kiri mono uri baji thana hub kothin. Oi, oi. Te olode idu hiyongot tulode olode, hiyongot do iddolan tulodeo horojjan put, horojjan rot tulode, rottun olode puro emma mono uri tulana sohoj bepar noi. Oi, oi. Te senotte olode ja sigon sagon guri jiddur olode sohojogita goccho mo video ani maddhome, tomare osongkho osongkho dhonnobad, kritoggota prokash gorongor. Ta iyo hoito icchonge, hoito samne hoito eno ari mai. Mui aro chesta gurim, aro hiju tenga tuli dibar hiyonganotte. Te mui hoito ele sidu dogan ekkan age, Sapsuri, Sapsuri Wagga school-anottun aro balok dure jabore, sidu hoito committee manuj utte paron. Te toma idu ekkan hujuli tebode, tumi jani aro mane je jedok pare ekkana sohojogita gorede oi, hintu sohojogita guribar agenne ekkana mor je nombor bo dim, se nombor bo loi ekkana mo loi ekkana call guri garai, te mane tenga padi paribade. Oi hiyongo iye do. Te senotte, te hiyongan mui olode post gocchonge olode idu olode hub durgom elaka homme ai. Mane iddola un tulode hoito, rottun tulode hoito homma mon. Mane sorai sorai olode juri sere sere ei ai. Aro mon uda pore puro homma mon. Puro monnottun hom noi de. Puro ei senotte olode hub hoito. Te hiyonganot ekkena jate unnoyon oi para. Hiyongan idu olode sorkari, mui do umulli video bo do huyong ene, ekkana ageni huyong. Sorkari bhabe olode idu hiyongot hono hissu sohojogita no pan de, idu olode hub durgom elaka, sohojogita no pan. Ibe do je Kaptai upojelat pocche de, o, ibe je Kaptai upojelat pocche, Sapsuri Moinpara sidu, Kaptai upojela sidu, sorkari bhabe hono sohojogita no pan hiyongot. Te idu somajo idu do hissu sohojogita nei, o, sindikke sorkari bhabe, sindikke sohojogita no pan. Durgom elaka. Te senotte ikkunu tumi jani ekkana hiju sohojogita gurile hoito hiyongan ekkana unnoyon obode ai de. To babe ma bon lok. Te ibe olode, mui olode Sriti ragangor, ibe olode bei, idu ami Moinpara sidu ecche, tara olode idu bekkun olode Tonsonga de, bekkun olode Tonsonga. Te Sriti ragetti ai. To bekkune gom thakko, bekkune sob somoi olode amatte bor magi diba, ami jate ei dhoronor hamani guri pari para, je rugire osohay manuj jara agon, tarare jate seba guri, seba di pari para, sohojogita guri pari para ai de. To bekkune gom thakko, bekkunore aro ju ju janangor.